Ya, di hari ini kita general cleaning lagi. Jadi sekarang kita mulai dari dry store ya, karena dry store-nya sudah lumayan agak kosong tengahnya. Lumayan lah, ini udah 7 hari ya. Jadi kita sudah bisa organize, udah mulai ada kosong. Jadi saatnya kita general cleaning, kita tol lantainya nih biar mengkilap. Jadi nanti dari setelah sini baru kita lanjut ke koridor dan ruangan-ruangan lainnya. Ya, jadi di sini ada Bapak Yudi sebelah sono, terus dibantu seperti biasa bintang utamanya Sahrul ya. Jadi kali ini berdua ya. Jadi yang akan ngetol di daerah dry store room.